Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Lis Yaj nyob rau sab Nyab Laj qaum teb. Mas hnub no kuv zoo siab kawg nkaus li uas tau tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau saum YouTube no. Zaj video no yog thawj zaj uas kuv yuav tuaj hais txog rau ntawm niam Nkauj Ntxawm thiab Nuj Sim Loob los yog niam Nkauj Ntxawm pab pawg uas lawv hais tias lawv yog Vajtswv los yog Yexus. Mas yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, raws li uas ob lub hlis yav tag dhau los ntawd, kuv kuj pom cov tub YouTube los yog cov tub muab xov xwm thiab ob peb leej kuj tau muab coj los tham tham thiab pom niam Nkauj Ntxawm lawv pab pawg no kuj tuaj nrog nej sib tawm tsam los yog sib cav sib ceg nyob rau saum YouTube mas cuag li uas lom zem kawg nkaus li. Es yog li ntawd, hnub no kuv thiaj li yuav tuaj tham txog thiab yuav tuaj noog txog me ntsis ntawm niam Nkauj Ntxawm lawv pab pawg no thiab. Vim rau qhov kuv pom hais tias cov tub YouTube los sis lawv ob peb leeg kuj twb muab tham tham tag lawm tiam sis mas zoo li uas lawv kuj noog tsis tob pes tsawg no ces hnub no kuv yuav npaj xws li muaj plaub tsib nqe uas yuav los noog niam Nkauj Ntxawm lawv pab pawg no kom uas tob tshaj qhov ntawd thiab kom meej tshaj qhov ntawd. Yog li ntawd thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsis hais cov uas nyob rau lub teb chaws twg, tsis hais nyob rau Nyab Laj teb los yog Nplog teb, Thaib teb, los mus rau teb chaws Fab Kis, Amelikas, Australia, txhua lub teb chaws uas muaj peb cov Hmoob nyob, mas kuv pom tau hais tias peb cov Hmoob muaj coob coob leej tsis hais nyob rau lub teb chaws twg los kuj raug dag mus rau cov xib fwb cuav no, los yog lawv cia li ntxeev siab rau Vajtswv tus uas tsim ntuj tsim teb uas yog Tswv Ntuj Yawm Saub. Mas yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ua ntej uas peb yuav los tham lub ntsiab lus thib ib no mas kuv xav los nrog niam Nkauj Ntxawm tham txog lub ntsiab lus thib ib, ntsiab lus thib ob, lub ntsiab lus thib peb, lub ntsiab lus thib plaub no mas xav kom niam Nkauj Ntxawm koj tawm plaws los qhia qhov tseeb mas vim rau qhov ua cas uas kuv hais tias cov tub YouTube thiab lawv ob peb leeg twb muab hais hais tab sis lawv ho noog koj tsis tob pes tsawg thiab lawv noog tsis tau ti qhov uas kuv xav paub xav pom. Mas qhov uas kuv xav paub xav pom yog vim li cas thiab kuv xav kom peb cov Hmoob pom hais tias ua li ntawd koj hais tias koj yog Vajtswv tiag no yog vim li cas koj ho tsis tawm los qhia koj tus kheej los yog qhia koj txoj moo zoo kom nrov mus thoob lub qab ntuj no los yog qhia koj tus kheej kom meej meej rau peb cov Hmoob tau paub. Es yog vim li cas koj ho khiav nkaum lawm? Mas ua ntej ntawd thaum xyoo 2000 los ntawd mas koj kuj tawm nplij nplis thiab tab sis mas txog rau lub sij hawm no mas koj cia li tsis tawm li lawm. Mas cuag li uas koj ntshai npawg Vam Txawj lawv lawm sub los yog li cas tiag mas xav kom koj tawm plaws los qhia qhov tseeb hais tias kuv yog tus Vajtswv uas tsim ntuj tsim teb, kuv yog tus Vajtswv uas tsim ib puas tsav yam, tsim noob neej los nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog vim li cas kuv thiaj li hais li ntawd? Vim rau qhov koj twb hais tias koj yog Vajtswv, koj yog Kali, koj yog tus uas Tswv Yexus no na, ces koj ho tseem hais tias tus tub uas los yug ntawd uas yog Nuj Sis Loob ntawd yog Vajtswv thiab no mas peb cov ntseeg peb tsis to taub qhov no. Mas kuv thiaj hais tias kuv yuav los noog koj kom tob tshaj qhov uas lawv noog no na, ces kom koj to taub li ntawd. Mas xav kom koj ua niam Nkauj Ntxawm los yog Vajtswv los yog Tswv Yexus, mas qhov kuv hais koj li ntawd, mas vim rau qhov koj hais koj li ntawd ne, koj tis koj lub npe hais li ntawd ne, ces xav kom niam Nkauj Ntxawm los yog Tswv Yexus, koj los hais kiag qhov tseeb tseeb rau peb tib neeg ntiaj teb hais tias koj yog tus uas nrog Vajtswv nyob ua ke, yog tus uas tsim ntuj tsim teb, yog tus uas tsim ib puas tsav yam me noob qoob noob loo noob tsiaj noob txhu, tsis hais tsiaj nyiag tsiaj qus thiab tsis tag li ntawd, ib puas tsav yam tsiaj tsis hais nyob saum nruab nqhuab nyob hauv nruab tiv txwv, huv tib si puav leej yog koj tsim. Mas koj yuav tsum qhia tau qhov meej qhov tseeb tias kuv tsim tsiaj nruab nqhuab muaj pes tsawg yam, tsiaj nruab deg nws muaj pes tsawg yam, thiab tsis tag li ntawd, kuv tsim ib puas tsav yam xyoob ntoo hauv lub ntiaj teb no nws muaj pes tsawg yam no na. Mas koj yuav tsum qhia kom tau meej tseeb tseeb qhov ntawd rau peb tib neeg ntiaj teb mas peb thiaj li yuav ntseeg koj. Tab sis koj hais tias koj yog Vajtswv, es yog vim li cas koj ho yuav cia li mus nkaum lawm? Raws li kuv nco tau Vajtswv txoj lus qhia nyob rau hauv Mathais los yog Lukas, Malakaus qhov Peb phau no mas yog qhia peb phau uas qhia meej meej txog rau thaum Tswv Yexus los yug rau hauv ntiaj teb ua ntej 2020 ntau lub xyoo ntawd. Tswv Yexus nws muaj hnub nyoog li uas 12 lub xyoo xwb thaum ntawd cov nom tswv Loos tuaj kav cov Yudais lub teb chaws los yog haiv neeg Yixalayees. Mas thaum ntawd cov nom tswv lawv tau hu cov pej xeem mus sau npe rau hauv lawv tej qub zej qub zos, mas Yauxej thiab Maivliag nkawd kuj coj Yexus mus nrog nkawd mus nram lub nroog Yeluxalees los yog hauv lawv lub qub zos no mas, ces mus sau lawv tej npe rau nrad no na. Ces nkawd kuj coj Yexus mus rau nrad thiab, mas thaum ntawd Yexus hnub nyoog kwv lam li muaj 12 xyoos xwb. Mas lub sij hawm uas Yexus hnub nyoog muaj 12 xyoos ntawd, Yexus nws qhia txog Vajtswv rau cov xib fwb thawj coj los yog cov xib fwb uas coj Vajtswv txoj kev cai nruj nyob rau hauv lub nroog ntawd, lawv tau mloog ua rau lawv xav tsis thoob li. Mas yog li ntawd kuj thiaj hais tias, kuv yuav los mloog los yog yuav los noog koj txog qhov hais tias koj yog Vajtswv tiag tiag mas koj yuav tsum tawm plaws los qhia hais tias kuv yog Yexus tiag tiag, kuv yog Vajtswv tiag tiag, kuv yog tus uas tsim ib puas tsav yam tiag tiag no na. Mas koj tsis txhob nkaum lawm, yog vim li cas ib ntus no koj ho nkaum lawm? Raws li kuv muab soj ntsuam los cov video uas nej tau ua thiab nej tau sib phas thab nas los yog sib cav sib ceg mas zoo li koj cia li nkaum kiag tom txaj los yog tom tsev lawm es koj cia li tsis kam tuaj teb Vam Txawj lawv cov ntawd lawm na. Mas hnub no kuv xav noog koj kom tob tshaj qhov ntawd, yog vim li cas kuv thiaj li noog koj li ntawd? Vim rau qhov koj hais tias koj yog Vajtswv no ne. Ces kuv thiaj xav noog koj hais tias Vajtswv mas nws tsim pes tsawg yam tsiaj txhu nws paub huv si, nws tsim lub ntiaj teb no lub ntuj no pes tsawg lub nws paub huv si, yog vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Vim rau qhov cov tub txawg tub ntse lawv kawm txawj kawm ntse los lawv mus khaub khuab los yog lawv mus saib xyuas nyob rau hauv lawv cov computer, lawv kuj nce mus txog saum lub hli, lawv kuj pom tau hais tias lub ntiaj teb no nws muaj ntau lub txiv qe av nyob rau lub ntiaj teb no. Mas yog li ntawd koj ua Vajtswv tiag koj yuav tsum tawm los qhia qhov no rau peb tib neeg ntiaj teb saib. Ua li ntawd koj tsim tsawg lub ntiaj teb lawm tiag tiag los yog koj tsis tau tsim es ntiaj teb no nws muaj nws, mas koj yuav tsum los qhia kom meej qhov tseeb rau peb sawv daws. Yog koj sij nkaum tom txaj los yog koj nkaum tom tsev xwb ces peb tib neeg ntiaj teb, peb cov Hmoob no mas, vim rau qhov koj hais tias koj los yug rau hauv peb cov Hmoob los yog Yexus los yug rau hauv peb cov Hmoob, ces neb yuav los cawm peb cov Hmoob mas yog hais tias peb tsis los ntseeg neb ces peb yuav tuag tu noob no ne. Ces koj yuav tsum tawm los qhia kom meej meej ib yam li Yexus ntag, hnub nyoog muaj 12 xyoo ntag nws yeej qhia Vajtswv txoj lus rau cov xib fwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai hauv nroog Yeluxalees, lawv tau mloog ntag na. Ces xav kom koj los qhia qhov no rau peb sawv daws. Mas no yog lub ntsiab lus thib ib. Txuas ntxiv no yog lub ntsiab lus thib ob uas kuv xav los noog koj ua niam nkauj ntxawm li no hais tias, ua li ntawd koj yog Yexus, mas yog li ntawd ua ntej 2000 lub xyoo ntawd Yexus los yug rau hauv ntiaj teb no, Vajtswv tau tso Yexus los yug, mas tus Yexus ntawd raws li peb pom thiab raws li peb kawm Vajtswv txoj lus, mas hais tias Yexus yog txiv neej no lauj, es zaum no ho los yug ua poj niam lawm no mas kuv xav noog koj hais tias, ua li ntawd ne, Yexus yog txiv neej yog vim li cas tiam no ho los yug ua poj niam no mas koj yuav tsum qhia kom meej qhov ntawd rau peb tib neeg ntiaj teb lauj. Koj nyob tsis tau tom vaj tom tsev lauj, koj yuav tsum tawm los saum YouTube no es qhia peb sawv daws lauj. Yog vim li cas koj ho nkaum lawm mas? Kuv noog koj li ntawd na. Es koj yuav tsum los qhia qhov hais tias ua li ntawd yog muaj kev hloov pauv dab tsi, es ua li ntawd thaum Yexus los yug ua ntej 2000 lub xyoo ntawd es cas Yexus los ho los ua txiv neej, es dhau li ntawm 2000 lub xyoo ntawd los es zaum no Yexus ho los ua poj niam lawm no mas koj yuav tsum qhia meej meej hais tias, es thaum ntawd puas yog koj los yog thaum ntawd Yexus es yog koj no na, es koj ya nrog fuab nrog cua mus rau saum ntuj es puas yog fuab thiab cua muab koj kiv kiv es koj cia li qhov muag daj lawm es koj thiaj li mus ua poj niam lawm los yog ua li cas ua es koj ho tiam no es koj ho los yug no ces koj ho los ua poj niam lawm thiab no na. Ces kuv xav nug koj li ntawd na. Mas thaum Yexus los ua ntej 2000 lub xyoo no mas Yexus yog txiv neej lawm, mas zaum no koj ho los ua poj niam lawm no mas peb cov Hmoob peb thiaj li tsis to taub, peb thiaj li tsis ntseeg koj no na. Ces kom koj to taub qhov no. Mas qhov kuv xav nug koj ib los ntxiv hais tias ua li ntawd ne, ua ntej uas Yexus los yug 2000 lub xyoo ntawd Yexus yog txiv neej, mas Yexus tsis yuav poj niam lawm na. Ces kom koj paub qhov no, Yexus tsis yuav poj niam lawm. Mas kuv thiaj tias ua li ntawd thaum ntawd koj yog Yexus tiag no, kuv xav nug koj. Lo no mas tsis noog rau Yexus yuav na, mas kuv tsuas noog rau koj yuav thiab noog rau koj teb xwb. Mas yog hais tias Yexus, yog Yexus tug lub sij hawm uas ua ntej 2000 lub xyoo ntawd mas kuv tsis hais txog tus ntawd, mas kuv hais koj xwb. Ua ntej uas 2000 lub xyoo ntawd yog koj twb yog Yexus tiag no ua li ntawd, koj ho tau deev pes tsawg tus hluas nkauj lawm? Thiab tsis tag li ntawd, koj twb yog Vajtswv tus tub no mas yog li ntawd kuv xav tias nyaj koj yuav tsis yog cov uas deev cov hluas nkauj los yog cov pej xeem xwb. Mas thaum ntawd Helauj los yog Phim Laj lawv cov ntawd twb yog vaj ntxwv huab tais kav cov nroog nyob rau hauv ko. Mas tej zaum ntshe Yexus nws yuav tsum mus tham cov vaj ntxwv ntawd cov ntxhais xwb na. Mas qhov kuv hais koj thiab noog koj no mas vim rau qhov tias nws muaj ntsis cuam tshuam txog qhov hais tias lub sij hawm ziag no es koj los no mas koj ho yog poj niam lawm, ces koj ho muaj tub muaj ki, muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv thiab no mas kuv thiaj li hais lo lus uas hais tias ua li ntawd ne, yog vim li cas ua ua ntej ua 2000 xyoo ntawd ua li koj yog Yexus no koj puas tau tham hluas nkauj thiab no na? Es koj tham hluas nkauj no koj tham cov nkauj nom nkauj tswv xwb los koj tham cov nkauj mab nkauj qhe thiab no mas koj yuav tsum los qhia qhov meej qhov tseeb no rau peb na, mas koj mus nkaum tsis tau os niam nkauj ntxawm os. Mas hnub no kuv Lis Yaj mas kuv los noog koj meej meej thiab noog koj tob npaum li no mas xav kom koj los qhia meej rau peb cov Hmoob kom peb paub. Ua ntej uas koj yog Yexus no, thaum ua ntej ntawd yog txiv neej lawm, mas yog ua li ntawd txiv neej se yuav tsum mus tham hluas nkauj na puas yog? Vim rau qhov kuv, yog vim li cas kuv thiaj hais li no? Tiam no koj los yug ua poj niam lawm ces koj ho yuav txiv thiab ne, koj tham hluas nraug thiab ne, ces koj muaj me tub me nyuam thiab ne, muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv thiab ne. Ces kuv thiaj li hais tias cuam tshuam rau qhov no mas kuv thiaj noog txog lub neej yav tas dhau los uas ua ntej 2000 xyoo ntawd. Es puas yog hais tias koj mus saum qaum ntuj es ntuj muab koj kiv kiv es koj cia li mus thawj ua poj niam lawm, koj thiaj li los yug ua poj niam, es zaum no koj thiaj li los ces koj thiaj li tsis nco qab, ua ntej uas thaum koj ua nkauj xwb nyob ntawd koj thiaj tsis nco qab hais tias koj yog Yexus, es koj thiaj li mus deev deev hluas xwb los yog koj thiaj li muaj tub muaj ki xwb los yog vim li cas? Mas koj twb yog Yexus mas koj yuav tsum qhia kom meej rau peb sawv daws cov Hmoob kom paub meej qhov no lauj. Koj nkaum tsis tau lauj, niam nkauj ntxawm lauj. Yog tias koj qhia tsis tau mas peb cov Hmoob tsis ntseeg koj thiab ne. Ces thaum peb tsis ntseeg koj ces peb yuav tuaj hais nej cov qe thiab no ces koj yuav kom koj pab pawg ho los tawm tsam thiab ne. Ces raws li uas Vajtswv txoj lus qhia mas yus yog Vajtswv lawm ces yus siab ntev xwb lauj, yus siab kub tsis tau lauj, puas yog mas? Sij hawm no pom lub ntuj no puas siab kub no mas? Lub ntuj no nws los nag thaum twg peb tib neeg ntiaj teb yuav cem nws npaum li cas no nws yeej los nws li, nws tsis siab kub li na. Mas yog li ntawd koj yog Vajtswv tiag koj yuav tsum los qhia kom meej kom tseeb qhov ntawd. Yog koj tsis qhia tau qhov ntawd mas peb kuj tsis ntseeg koj thiab. Rau qhov vim li cas peb thiaj tias koj yog xib fwb cuav? Vim koj twb tsis qhia peb ne, es koj kom koj cov tub mab tub qhe tawm los tawm tsam txhua leej txhua tus xwb ne, yog vim li cas peb thiaj li yuav ntseeg koj? Mas koj txoj kev ntseeg no, qhov uas peb ntseeg tsis tau vim rau qhov koj twb tsis qhia qhov meej qhov tseeb, vim rau qhov koj twb tsis qhia tias koj yog tus Yexus twg tiag. Ua li thaum koj mus saum ntuj ceeb tsheej ntawd, yog vim li cas koj ho rov qab los yug, es puas yog koj tes hauj lwm tsis tau tiav? Mas vim rau qhov Vaj Lug Kub hais tias Yexus mus saum ntuj ceeb tsheej ces Yexus tes hauj lwm tiav lawm no lauj. Ib nqe ntxiv uas kuv xav noog koj, niam Nkauj Ntxawm, koj hais tias koj yog Yexus no ua ntej thaum uas koj yuav mus ntuj ceeb tsheej ntawd nyob rau ntawm phau ntawv tub txib na, tes hauj lwm na, es Yexus mus saum ntuj na thiab tsis tag li ntawd. Thaum Yexus mus saum ntuj mas hais li no hais tias, thaum Yexus mus saum ntuj ces muaj ob tug tub txib los zaum ntawm Yexus los yog ob tug tub txib los qhia rau cov thwj tim los yog sawv ntawm cov thwj tim ib sab no lauj, hais tias, cov neeg Kalilais, hais rau lawv tias cov neeg Kalilais, nej sawv ntsug ntsia saum ntuj ua tus dab tsi na, no lauj. Ob tug tub txib no hais rau cov thwj tim hais tias, Yexus tus uas nej pom nyuam qhuav mus saum ntuj lawm no ib hnub twg nws yuav rov qab los rau hauv ntiaj teb no, no lauj. Mas Vaj Lug Kub tsis tau hais tias thaum nws los nws yuav rov los yug no na. Mas Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau ntawv Yauhas tshooj 14 nqe 2 no hais tias, thaum Yexus yuav mus saum ntuj mas Yexus hais rau Yexus cov thwj tim hais tias, kuv yuav mus tu chaw tseg cia rau nej. Yog tsis muaj li kuv hais, kuv yeej yuav tsis qhia nej. Thaum kuv mus tu tau chaw lawm, kuv yuav rov qab los tos nej mus nrog kuv nyob. Kuv nyob qhov twg nej yuav nrog kuv nyob qhov ntawd. Thiab Yexus tseem hais ib nqe ntxiv tias, kuv txiv lub tsev muaj ntau chav no na. Kuv txiv lub tsev muaj ntau chav, kuv yuav mus tu rau nej no na. Ces kuv thiaj xav nug koj me ntsis nqe no hais tias, ua li ntawd koj twb yog Yexus lawm ne, koj twb mus tu tau chaw 2000 lub xyoo saum ntuj ceeb tsheej lawm ne. Ua li ntawd Yexus hais nyob rau ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 14 nqe 2 na mus hais tias, kuv txiv lub tsev muaj ntau chav, kuv tseem tab tom yuav mus tu chaw rau nej nyob. Yog tsis muaj li kuv hais, kuv yuav tsis qhia rau nej. Thaum kuv mus tu chaw rau nej lawm, kuv yuav rov qab los tos nej mus nrog kuv nyob. Mas Yexus hais li ntawd xwb lauj. Mas koj twb yog Yexus ua li ntawd, mas zaum no koj yuav tsum tawm los qhia meej meej rau peb hais tias kuv txawm yog tus Yexus ntawd ntag los mas. Kuv txawm yog tus Yexus uas hais nyob rau phau ntawv Yauhas tshooj 14 nqe 2 na hais tias, kuv yuav tu chaw rau nej mas kuv tu tau chaw lawm lauj. Zaum no kuv rov qab los kom nej tu npaj khaub ncaws, npaj ib puas tsav yam nyiaj txiag, puas tsav kaum yam es tu peb txhua leej txhua tus lub cev lub siab lub ntsws kom zoo zoo peb mus nyob xwb lauj. Kuv yuav los coj nej mus nrog kuv nyob no lauj, zaum no mas kuv tsis tuag lawm na. Koj yuav tsum hais li ntawd qhia meej hais tias zaum no koj tsis tuag lawm, yog vim li cas koj hais tias koj tseem yuav tuag thiab no mas? Yexus rov los ces Yexus tsis tuag lawm lauj, Yexus yuav coj peb mus nrog Yexus nyob Yexus lub tsev uas Yexus ua hais tias kuv txiv lub tsev muaj ntau chav no lauj. Mas zaum no Nuj Sis Loob los kuj yog Vajtswv thiab no no lauj. Mas neb yuav tsum los qhia meej hais tias ua li ntawd koj twb mus tu tau 2025 lub xyoo no, yog li koj tu tau tsawg chav lawm, mas koj yog Vajtswv, koj yog Yexus tiag. Cov chaw no Yexus mus tu lawm, Yexus cog lus tseg rau Yexus cov thwj tim hais tias kuv yuav mus tu chaw rau nej nyob no na. Kuv txiv lub tsev muaj ntau chav, mas kuv tseem yuav mus tu rau nej. Yog tsis muaj li kuv hais, kuv yuav tsis qhia rau nej. Thaum kuv tu tau chaw rau nej lawm, kuv yuav rov qab los coj nej mus nrog kuv nyob. Kuv nyob qhov twg nej yuav nrog kuv nyob qhov ntawd. Es yog li no, peb cov Hmoob nyob tim Nyab Laj no, peb cov Hmoob nyob tim Los Tsuas, peb cov Hmoob nyob tim Thaib no, es yog no txom nyem kawg nkaus li no, es cas koj ho tsis coj peb mus nyob rau tim Meskas mas? Es koj ho tsis tawm los qhia tias kuv twb tu tau Vajtswv lub teb chaws uas yog Nuj Sis Loob lub teb chaws, muaj 130, 160, 180 tshooj los yog 180 chav no, koj yuav tsum qhia kom meej li no kab. Muaj 300 chav, muaj 1000 chav los yog muaj pes tsawg txheeb chav tiag, mas koj yuav tsum qhia kom meej li no lauj. Ua li ntawd txoj kev uas yuav nce mus ntuj ceeb tsheej muaj pes tsawg theem ntaiv, mas koj yuav tsum qhia kom meej li no rau peb cov Hmoob lauj, tsis yog yuav mus nkaum lauj. Kuv hnov cov nyob tim Meskas ko, kuv muaj cov phooj ywg nyob tim Meskas ko thiab os, mas lawv hais tias koj ntshai kawg no as, koj tus lej tsev na, es ib yam li piv xam hais tias koj tus lej tsev es 104 no na, koj ntshai kawg tsam lawv tuaj muab koj nrhiav coj ntes coj los mus rau Nplog teb es tag kis ces koj muab pauv ua 205 tej no na. Ces koj pauv cauj cauj no, ib hnub koj pauv ib zaug, ib hnub koj pauv ib zaug koj tus lej tsev no lauj. Vajtswv ces nws tsis ntshai li ntawd lauj. mas Vajtswv mas nws yuav tsum qhia tau tias nws twb mus tu tau 2000 ntau lub xyoo no cov chav tsev uas nyob ntu ceeb tsheej lawm ces nws los tos peb xwb no lauj, mas peb cia siab ntsoov peb tseem tos ntsoov lauj. Peb tus Yexus uas peb tseem tos ntsoov no ces kuv xav hais tias tsis yog koj na. Yog hais tias yog koj tiag no koj yuav tsum tawm plaws los qhia peb lauj. Yog koj tawm tau los qhia peb ntag peb cov no ua koj li thwj tim tiag tsis txhawj. Peb cov neeg no kuj ruam tsis ruam ntse tsis ntse thiab, ua koj cov thwj tim hais lawv kuj mloog thiab lawv kuj nyiam thiab na peb cov no na. Peb cov no kom ntse ntse kuj tsis ntse thiab, peb qhia Vajtswv txoj lus peb kuj qhia tau thiab na. Ces xav kom koj los qhia kom meej meej qhov no rau peb, es peb mam los ua koj tus lub noob os twb tsis lig mas, es tsis tas peb yuav sib cav sib ceg na. Niam Nkauj Ntxawm na. Mas yog li ntawd kuv xav nug koj hais tias ua li ntawd, Vajtswv lub teb chaws koj tu tau tsawg chav lawm tiag? Koj tu tau tsawg tshooj lawm tiag? Es cas koj ho nkaum es koj ho tsis tawm los qhia rau peb cov kwv tij Hmoob uas tseem tab tom txom nyem no mas? Koj nkaum ua dab tsi no mas? Tsis yog lub sij hawm nkaum lawm lauj. Kuj tawm plaws los mas, tawm plaws los qhia tias kuv yog tus Vajtswv uas muaj hwj chim npaum li no na, nyiaj txiag nej xav siv npaum li cas kuv muab rau nej ntag. Yog vim li cas koj ho tsis los ua tej no rau peb? Koj hais tias koj yog Yexus no cas thaum ub ib se Yexus muab mov rau 5000 leej noj lawm, 3000 leej noj lawm, 5000 leej, 3000 leej, 4000 leej ntawd ces tsis yog xam, tsis xam cov poj niam lawm, xam cov txiv neej xwb lawm, tsis xam cov poj niam me nyuam huv tib si lawm. Yog xam thaum 5000 leej ntawd, Yexus muab ob lub ncuav tsib tug ntses ntawd na los ua rau lawv noj na, los ua txuj ci na. Es tag nrho yog muab xam me tub me nyuam thiab no mas kuv xav hais tias ntshe txawm tsis muaj 15000 leej los ntshe yuav muaj kaum ntau txheeb leej ntawd lawm. Yog vim li cas Yexus ua tau li no mas, cas koj ho tsis ua mas? Koj twb yog Yexus na, koj yuav tsum tawm los qhia na, koj nkaum tsis tau na. Mas kuv xav kom koj thiab koj pab pawg thiab Nuj Sis Loob yuav tsum tawm plaws los qhia tias ua li lub tsev uas nyob ntu ceeb tsheej nej tu tau li cas ua lawm tiag na. Txuas ntxiv nqe thib 3 no hais tias, yog li nws yuav tsawg haiv neeg los mus ua nws cov tub txib los yog nws haiv neeg na. Mas koj twb yog Vajtswv tiag mas xav nug koj hais tias, ua li ntawd ne koj los hauv ntiaj teb no, koj yuav yuav cov Hmoob xwb los koj yuav yuav tsawg haiv neeg? Tsis hais Ukraine, Lavxias, los mus rau India, Campuchia, los mus rau Thab Mab, Amelikas, Fab Kis, cov no koj puas yuav? Koj yuav tsum qhia kom meej na. Yog koj qhia tsis meej ces peb tsis ntseeg koj tiag. Qhov uas lawv tuaj tsawm tsawm koj ces yog vim koj qhia tsis meej xwb tiag. Qhov uas kuv hais tias kuv los nug koj kom tob tshaj na. Yog vim li cas koj ho tsis los qhia? Ua li ntawd koj yuav tsawg haiv neeg tiag? Es koj twb hais tias koj los ua peb Hmoob tus cawm seej lawm no, yog vim li cas koj ho hais tias yog nej Hmoob tsis los lees yuav kuv no na? Koj hais tias nej Hmoob tsis los lees yuav kuv uas yog nej niam Nkauj Ntxawm thiab nej txiv Nuj Sis Loob, mas nej Hmoob yuav tuag tu noob na, kuv yuav ua kom nej tuag mus na. Koj hais tsis tau li no lawm niam Nkauj Ntxawm lawm, yog vim li cas koj hais li no mas? Es koj twb tias koj los hlub Hmoob no ne, es koj hais tias koj yuav ua kom cov niag Hmoob no tuag tu noob mus dab tsi thiab? Vajtswv txoj lus mas nws qhia hais tias tus uas muaj kev hlub no na, Vajtswv txoj lus qhia nyob rau ntawm 1 Kauleethaus tshooj 13 nqe 4 txog 5 ntawd mas hais tias tus uas muaj kev hlub mas nws ua tau siab ntev no lauj. Nws ua tau siab ntev thiab nws tsis chim sai no lauj. Es yog vim li cas Vam Txawj lawv hais ib nyuag lo es koj yuav chim tag npaum mas, nej pab pawg yuav chim tag npaum mas, es koj yuav kom koj cov tub mab tub qhe tuaj nrog lawv sib cav sib ceg ua dab tsi mas? Luag ntxhi xwb ho, luag ntxhi xwb ho. Qhia qhov tseeb ces luag ntxhi xwb ho. Yog tus muaj kev hlub lawm luag ntxhi xwb ho. Yog Vajtswv ntuj lawm muaj kev hlub luag ntxhi xwb ho. Es tsis yog yuav los mus foom hais tias nej cov Hmoob tsis los cuag kuv nej yuav tuag tu noob, tsis yog hais li ho. Es yuav cia kom Vam Txawj lawv tias Peb hlub hlub neeg yuav cia kom peb cov Hmoob Amelikas, yuav cia kom peb cov Hmoob Thaib, Hmoob Nplog, Hmoob Australia, Hmoob Nyab Laj hais tias peb hlub hlub neeg peb thiaj hais nej xwb. Nej yuav tsum tias nej hlub hlub peb no mog. Cas es nej ho muab peb tsawm ua luaj dab tsi thiab, nej ho muab Vam Txawj lawv tsawm ua luaj dab tsi thiab? Ib yam li tus muam Tshiab Vaj nyuam qhuav los hais ob peb nyuag zaj video lub xwb los cas nej yuav tsawm tag npaum thiab. Nej yuav tsawm hais tias ntsej muag ruam tsis muaj ntsej muag ruam. Vam Txawj los nej hais tias Vam Txawj awb. Es yog li ntawd nej cov ko yog tus Vaj Tswv twg tiag mas? Es luag tej hais tias nej yog cov cuav xwb no ces nej cia li npau taws lawm na. Nej ua dab tsi li ntawd? Mas vim Vajtswv txoj lus qhia tias tus uas muaj kev hlub mas nws ua tau siab ntev, nws tsis chim sai no lauj. Es yog vim li cas nej ho chim sai ua luaj no mas? Nej mus nyeem nyob rau hauv 1 Yauhas tshooj 4 nqe 18 na, nws hais li ntawd tiag tiag. Es yog vim li cas nej ho ua li ntawd no mas? Phau ntawv 1 Kauleethaus tshooj 13 nqe 4 txog 5 no nws hais tias tus uas muaj kev hlub, nws ua tau siab ntev, nws tsis chim sai, nws tsis cim ntsoov luag tej kev txhaum cia ntsuab siab. Mas tus uas muaj kev hlub ntawd, nws tsis cib nyeej lauj. Yog vim li cas nej ho cov ko ho yuav cib nyeej tag npaum mas kuv xav nug nej na. Es nej xav kom tib neeg ntiaj teb ntseeg nej, nej kuj xa nyiaj xa txiaj los pab mog. Nej kuj ua kev txuj ci tseem ceeb kho mob kho nkeeg os. Vajtswv txoj lus qhia hais tias peb cov uas ntseeg Vajtswv lawm yuav tsis poob peev no sav. Es Vajtswv yuav tsis cia peb raug txom nyem no sav. Tiam no yog peb ua Vajtswv tes hauj lwm lawm, es tiam no peb yuav tau ib puas npaug li tiam peb yuav tau txoj sia ntev dhau ib txhis no sav. Cas nim no peb cov no es peb nyuam qhuav los hais nej ib nyuag lo xwb nej cia li muab peb foom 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 foom, nej cia li muab Vam Txawj lawv foom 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 foom, muab Maiv Kiab lawv foom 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 foom, kom tuag mus tsis muaj tuag mus, es twb yog Vam Txawj ua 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 es ntuj thiaj qeeg. Nej ua dab tsi li ntawd no mas niam nkauj ntxawm mas na? Kuv xav kom nej tawm los hais qhov meej qhov tseeb, mas cov qhov no mas kuv xav kom nej hais qhia meej meej rau peb cov Hmoob, qhia kom meej meej rau Vam Txawj thiab peb sawv daws cov uas tuaj nrog nej sib phav thab nas saum YouTube no ntag os. Mas tsis yog hais tias yuav kom nej nkaum twj ywm tom tsev na, mas qhov kuv xav kom nej los teb no mas tsis yog hais tias yuav kom koj cov tub mab tub qhe tawm los teb xwb na, xav kom niam nkauj ntxawm koj tawm kiag los teb kuv cov lus ntag na. Ces xav hais li no rau nej xwb, kuv tsis xav hais ntau ntau tab sis mas pom nej ua tsis yog lawm mas thiaj xav kom nej los teb kom meej meej pem rau peb cov uas yog Hmoob uas yog hais tias koj los yug rau hauv tsev neeg Hmoob lawm. Es zaum no Nuj Sis Loob twb yog Vajtswv lawm, niam nkauj ntxawm twb yog Yexus lawm, es tseem yog Vajtswv tus ntsuj plig thiab no no, nej cov no tsawm neeg tag npaum li ko es peb puas ntseeg tau nej no mas los? Tsawm neeg tag npaum li ko, siab luv tag npaum li ko, peb hais tsis tau ib lo hlo li. Hais thaum twg mas npav tua npav ncaws xwb. Cov niag ruam tsis muaj ntsej muag ruam xwb no na. Vajtswv txoj lus nws qhia hais tias kom peb tsis txhob taw tes rau ib tug hais tias nws txhaum los yog nws ruam no na. Yog peb muab ib lub luaj li cas luj rau luag lawm, Vajtswv yuav muab lub luaj li ntawd luj rau peb. Yog vim li cas nej twb yog Vajtswv cas peb twb tsis tau luj nej cas nej ho yuav muab luaj loj luaj li ntawd luj rau peb no mas? Nej hais tias peb ruam tsis muaj ruam no, peb twb tsis tau hais tias nej ruam no sav yog. Peb tias kom nej hais kom meej meej, nej yog Vajtswv tiag qhia kom meej meej. Yog nej tsis yog Vajtswv tiag yeej meem hais tias nej tsis yog Vajtswv, kom cov kwv tij Hmoob uas ruam ruam txhob los ntseeg nej. Li ntawd xwb kab, ua li ntawd ces yuav li xwb mog, es nej mus tawm tsam loj tag npaum li ntawd es ua li ntawd nej puas yog cov uas ntseeg tseeb tiag mas, nej puas yog Vajtswv tiag mas? Vajtswv ces tsis muaj mob li nej cov ko lauj, tsis muaj mob plab diav taub hau lauj. Vajtswv ces tsis toob kas txoj kev mus deev hluas nkauj hluas nraug li nej cov ko lauj. Vajtswv tsis yug me nyuam li nej cov ko lauj. Vajtswv tsis muaj tub muaj nyab li nej cov ko lauj. Vajtswv cov tub cov nyab ces yog peb cov uas ntseeg Yexus Khetos, cov uas ua Vajtswv tes hauj lwm, cov uas qhia Vajtswv txoj kev cai, cov uas mloog Vajtswv lus, mas cov no thiaj yog Vajtswv cov tub cov nyab xwb lauj. Qhov no tsis txaus txhais hais tias yog Vajtswv xya no na, lo lus no na. Mas xav kom nej pab pawg yuav tsum tawm los qhia kom meej meej na. Yog hais tias nej los qhia tau qhov meej meej mas kuv xav hais tias nej yuav tsum ua txuj ci tseem ceeb muaj mov rau peb sawv daws noj, muaj dej rau peb sawv daws haus no. Nej yuav tsum ua txuj ci kho mob kho nkeeg, ua txuj ci ntiab dab, tus dig muag rov pom kev, tus ceg tawv rov mus tau kev, tus tuag lawv rov sawv ntag. Tswv Yexus ces nws ua tej hauj lwm zoo li no rau peb sawv daws lauj. Ua ntej Yexus los yug rau lub ntiaj teb no ces Yexus ua li ntawd lauj. Thaum Yexus yuav mus pem ntuj kav Yexus ua ib yam nkaus li ntawd lauj. Yexus hais tias nej nyob sib hlub na, kuv yuav mus pem ntuj lawm mas nej nyob sib hlub lauj. Ua cas nej cov ko los yuav npav muab tib neeg tua, yuav muab npav muab tib neeg rau txim xwb no mas yog vim li cas mas? Yog li ntawd kuv xav kom niam nkauj ntxawm koj tsis txhob nkaum nkaum tom txaj lawm, tsis txhob nkaum nkaum tom tsev lawm, koj cia li tawm los qhia qhov meej qhov tseeb los ua txuj ci tseem ceeb ntag. Thaum Yexus yuav nrov thoob qab ntuj no ces Yexus ua txuj ci tseem ceeb lauj nkauj ntxawm lauj. Thaum Yexus yuav nrov thoob lub teb chaws Yixalayees no ces Yexus ua txuj ci lauj. Ua txuj ci kho mob kho nkeeg, ua txuj ci pub mov rau cov neeg Yixalayees noj, ua kev cai raus dej. Tsis tas li ntawd, Yexus tseem kho mob los yog tsa neeg tuag sawv huv tib si. Laxalaus tuag tau plaub hnub Yexus tseem tsa tau sawv huv tib si. Ua li ntawd zaum no koj cov txuj ci nyob qhov twg, koj kuj ua los ua rau peb saib. Zaum no peb toob kas nyiaj lawm xwb lauj. Mov peb tsis toob kas lawm lauj. Niam nkauj ntxawm na, kuv hais rau koj na, peb xab maim no ces ntshaw nyiaj xwb lauj. Koj kuj yoj kiag teg nyiaj tawm plaws hauv xib teg los xa rau peb txhua leej txhua tus. Vam Txawj twb ntse npaum li ntawd ne, Vam Txawj hais tau lus npaum ne, nej cov ko twb ntshai tag nrho ces koj kuj xa 10 phav dollar los yuav Vam Txawj lub qhov ncauj los ua koj ib tug tub mab tub qhe. Kuv xav hais tias yog koj tsim kiag tau 10 phav dollar rau Vam Txawj ntsia ntsoov ua kiag video tias kuv ua 10 phav dollar no ua kev fwj fuaj tawm plaws hauv koj xib teg los, lossis koj ob peb ntaug taw saum cov niag tom hauv paus ntoo na. Es cov niag nplooj ntoo peb Hmoob mas peb Hmoob hais tias ob peb hnub peb tus vaj lossis tsis tas mus tsim tej nyuag company, tsis tas yuav mus tsim tej nyuag cav los mus tsim nyiaj txiag no, peb Hmoob tus vaj ces ntaug taw tom hauv paus ntoo cov nplooj ntoo poob los ces yog nyiaj no lauj. Es koj kuj ua li ntawd, xa 10 phav los mus yuav Vam Txawj los ua koj ib tug tub mab tub qhe, ib yam li Yexus mus hu Mathais. Ok, es tsis tas koj yuav los tawm tsam, tsis tas nej cov qhab nab yuav los tawm tsam ib yam li Maiv Oo los yog nej ob peb tug na sib los tawm tsam Vam Txawj cov ntawd na. Lawv cov ntawd ces lawv hais yog lawm, kuv muab soj ntsuam lawv cov video kuv yeej mloog puag thaum ob lub hlis ua ntej ntawd los txog tav no ces lawv cov ntawd yeej hais yog lawm, tsuas yog nej cov ko es twb hais tsis yog los sib tias peb niam hais yog, twb qhia tsis tau ib nyuag qhov tseem ceeb los niam qhia tias qe Vaj Lug Kub no mas niam hais yog kiag kuv niam nkauj ntxawm lawm ntag lauj, peb niam nkauj ntxawm ntag lauj. Niam los ua qaib ci noj si tej ntawd, peb pom peb xav luag, tus me nyuam 12 xyoos lawv twb paub tias nej cov ko dag no na, twb tsis yog hais tib neeg laus peb plaub caug xyoo ib yam peb cov no na. Me nyuam yaus xwb twb paub tias nej cov ko li hauj lwm cuav xwm no es, cas nej sib ua li ko na. Li ntawd na, mas cov nqe lus kuv nug nej no mas nej yuav tsum los teb kom tau. Yog nej xav kom tau ib cov neeg hais tau lus noj tau, neeg txawj neeg ntse, kom txhob npau npau taws mas nej yuav tsum yuav Vam Txawj. Nej muab Vam Txawj cem tag npaum li ntawd Vam Txawj yuav npau rau nej rau? Vam Txawj tsis npau rau nej kam, Vam Txawj xyiv fab lug xwb na. Xa 10 phav dollar los npog Vam Txawj qhov ncauj ces Vam Txawj ua nej ib tug thwj tim ces zaum no nej sawv daws nrov xwb tiag, nej txoj hmoo zoo mus tau xwb tiag. Xa 10 phav dollar rau Vam Txawj thiab peb cov no, peb tuaj ua nej thwj tim mas tsis txhawb ne, tab sis mas nej yuav tsum yog tus Vajtswv tiag, yog nej yog Vajtswv cuav xwb peb tsis ua nej thwj tim os, nej txawm muab 10 phav 100 phav peb tsis ua na. Ces kuv xav los hais li no xwb. Xav kom niam nkauj ntxawm koj yuav xaiv cov thwj tim los txhob xaiv poj niam thiab. Luag hais tias yuav xaiv ib tug thwj tim yuav tsum xaiv ib tug txiv neej tso zis tuab rawv hais lus tom hneb nkawd no, mus xaiv tej tug poj niam tso zis tshau lus, hais lus cuag quav tshis xwb muaj qab hau dab tsi. Yuav tsum xaiv ib tug txiv neej yawg tso zis tuab rawv hais lus tom hneb nkawd no no thiaj li os. Hais lo twg lo ntawd mas nej los teb kom tau kuv cov lus na. Yog nej teb tsis tau mas kuv xav hais tias nej cov ko txhob los tawm tawm saum YouTube lawm li ntawd, txhob los dag dag peb Hmoob lawm. Nej dag peb Hmoob ntau dhau lawm na. Tsam Vajtswv muab nej rau txim ces nej kua muag si na. Es peb txhua leej txhua tus hlub hlub nej los peb hais tsis tau nej mas cov no tsis yog lus cem os, qhov kuv los no mas tsis yog cem nej na, tsis yog npau taws na, peb cov no mas zoo siab xwb. Tab sis pom nej los hais peb cov ntseeg Vajtswv mas hu nej npau taws tiag tiag, ntuj yuav xav ntxeev teb yuav nphau nej hais tias, Vam Txawj, koj xav kom ntuj tsis qeeg lawm mas tso tseg na. Tab sis yog koj xav kom ntuj yuav qeeg ntxiv thiab mas ab tsi ua tiag no na. Vajtswv mas Vajtswv tsis ua li ntawd. Lub ntiaj teb yuav puas tsis kav Vajtswv tseem yuav kho ho. Kuv xav tias nej yog Vajtswv tiag no, peb cov no tseem xav pom kev txawj ntse, tseem xav pom kev vam meej. Lub ntiaj teb no ib hnub tsuas muaj vam meej zuj zus xwb, peb tsis xav tuag. Yeej meem los txuas peb txoj sia kom ntev peb ua nej thwj tim thiab ib txhiab xyoo na. Yexus los nyob tau 2000 xyoo no Yexus lub koob lub npe tseem nrov, Yexus tsis tau tuag na. Yog li koj yog Yexus tiag no, kuj los txuas peb cov sia kom ntev peb ua koj thwj tim xwb tiag. Tsuav yog peb muaj li 200 xyoo na mas txhob txhawj ntag. Peb cov no los tawm los ua koj thwj tim tsis txhawj ne, koj lub koob lub npe yuav tsum nrov xwb. Tab sis yog vim li cas koj sib nkaum tom tsev? Vajtswv txoj lus qhia tias nws yuav tsis pub ib txoj plaub hau poob no, cas koj cov plaub hau poob tag koj ho tsis khaws no mas? Koj yog Vajtswv cas koj ho tsis khaws no mas? Es yog li ntawd los ntsib nej li no xwb, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj video. Es txhob npau taws na. Nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus, yog nej koj ho tau pom no los thov pab share mus rau niam nkauj ntxawm lawv pab pawg thiab. Thiab koj tsis ua siab deb no los thov los subscribe los yog pab tiv tas rau kuv. Peb sib pauv tswv yim los yav tom ntej. Nyob zoo nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua.